democracy. Is our wireless microphone working? Still checking? Okay, we're still checking. Is it live? Yep, live. So, how is the light system? Is good? All good. So, just to let everybody know นะคะทุกคนที่มานะเราไม่มีปัญหานะคะตำรวจเนี่ยมาให้กำลังใจนะตำรวจไม่ได้เราขออนุญาตเรียบร้อยนะคะค่ะเราขออนุญาตเรียบร้อยนะคะเพียงแต่ว่าตามกฎของ Federation Square นะคะเขาก็ไม่ให้ใช้เครื่องสายไฟที่ใช้แก๊สนะคะเพราะเครื่องสายไฟที่เรานำมาวันนี้ประสบปัญหาเพราะว่ามันใช้แก๊สเพื่อต้องพยายามจัดการนะคะโอเคis the light go on now? Yep. All good. Okay. All good. Okay. You guys ready? Are you guys ready? Okay. We do the Thai first. Okay. ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะตะโกนนะคะเผด็จการจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญนะคะ3 รอบนะคะเผด็จการจงพินาศ เผด็จการ เผด็จการจงพินาศตามวันนี้นะคะคือเดี๋ยวพิธีกรจะพูดว่าเผด็จการจงพินาศนะคะแล้วทุกคนตอบว่าประชาราษฎร์จงเจริญนะคะตามวันนี้นะคะเอาใหม่นะคะเผด็จการจงพินาศเผด็จการจงพินาศ Now we're going to go in English. So I'm going to say down with dictatorship and you guys are going to say long live democracy. Okay, let's try. Down with dictatorship. Long live democracy. Down with dictatorship. Long live democracy. Alright, also thank you. Thank you everybody for coming today. My name is Kanyana Kalpajianis. I am the spokesperson of the Australian Alliance for Thai Democracy. Our group ourselves traveling from Sydney and we also have a branch here in Melbourne as well. And we also have friends from Brisbane coming to help us today. This is not the first time that the Thai group trying together and trying to show our solidarity with the fight for democracy in Thailand. Unfortunately, we're running out of problems. We're encountering with the people that they're supporting, the royalists and the dictatorship. So let me tell you why we are here today. 7 years ago, 22nd of May 2014, there was a group led by General Prayut Chan-o-cha. At that time, he was the commander-in-chief of the Royal Thai Army. General Prayut Chan-o-cha and his friends staged the coup, overturned the government that was elected with a landslide win. The government the reason that they tried to overthrow the government, they said the government was corruption, the government was a fraud, and that they caused too many divisions between Thai people. But let me tell you, what is the division between the Thai people? There are at least two kinds of the Thai. One supporting democracy, one that listens to the people's voice, one that won the free election, one that wants to have our voice heard, one that wants the government from the elected, from the voice of people from the election, and then one that actually running for the people, not for the very dynasty that ruled Thailand for over 400 years. So we call ourselves the democratic supporters. And then we have another group, one that support the monarchy, one that blindly support the coup. Imagine a group of people demanding the military coup to stage, to overthrow the government. Because of what? Because of that king, because of the monarchy is losing popularity in Thailand. It's not because the government is corrupted. According to the democracy way, if the government is corrupted, if the people don't like the government, what would happen? They will lose the support of the people and they will lose the election the next time. And that's how democracy works.
just imagine here, a lot of people are against Scott Moore, right? Many of us don't like Scott Morrison. And what we can do to get rid of him, if you don't like him, you go to the election, you cast your vote, and see if you have the majority in the country support you. If the majority of the country support you, you get out of Scott Morrison. But if not, then he's still in power, even though you don't like it. That's what should happen in Thailand. But that is not what happened in Thailand. What happened in Thailand is that in the past, whenever we have the elected government, when the people vote for it, that very prime minister has to be approved by the king. So that very king we're talking about is King Bhumibol. King Bhumibol or King Rama the Ninth or the deceased. He passed away in 2016, but his legacy still lives on. He is the very king that approved the coup 12 times. 12 times. Because the prime minister that was in power wasn't from his preference. 2006, we have another coup that staged a coup to overthrow Thaksin Shinawatra government because Thaksin Shinawatra grew too more popular. Too popular to the point that the institution, the monarchy itself was afraid of him. That's why they had to get rid of him. And since then, Thaksin Shinawatra couldn't return to Thailand. You guys can sit down if it's too tired. I'm gonna go on for another 5 minutes after it is in Thai. Then, after Thaksin Shinawatra was kicked out of Thailand illegally because he was too popular. The military coup came in and they wrote their own constitution to allow themselves to stay in power. That constitution was the 19th constitution in Thailand. How many constitutions we have in Australia? Not even 10. And why is that? You don't need a lot of constitutions. We need the one. You only need one that actually works for the people. And if it's already worked for the people, it should stay. But even if it works for the people, but if it doesn't work for the military, it got torn apart by the military coup. So, after Thaksin Shinawatra, his nominee, which is his sister, Yingluck Shinawatra, she tried to fight in democracy way by running a prime minister candidate in the election, and she won a landslide. She won a landslide victory back in 2010. But what happened to that? Some people in Thailand did not like the Shinawatra family. Some people in Thailand believe the Shinawatra family brainwashed the people. Even though what the Shinawatra family tried to do, they tried to do what you have here in Australia. They tried to provide social welfare to the people. In the past, people in Thailand could not have any access to public health care at all. Thaksin Shinawatra was the one that established a system called 30 baht to cure them all. 30 baht is equal to $1.5. So now, every single Thai citizen can go to a hospital, get proper treatment, and only pay for $1.5 or 30 baht. So that's the system that he tried to imply to the country. But why is this not working for the monarchy? Because this monarchy is not for the people. The monarchy itself is for itself. It's been quite a long time that this group of people call themselves the richer, trying to bring this back to life. The fact
that the monarchy is not for the people, but for itself. The fact that the monarchy gained popularity because of the propaganda that had been introduced by the Americans for over 30 years. Even the American itself admitted it. The American itself admitted that they helped King Bhumibol gain popularity by helping him traveling across the country doing royal projects, 4,000 royal projects, but it doesn't help anything at all. Even when they travel to Thailand, you still see the shitty pavement. 3 years apart, still the same. 5 years apart, still the same. That very king stayed for over 60 years and nothing improved. And why is that? Because he is for himself. He is not for the people. And our voice never been heard because that king approved the coup. We hope that the 22nd May would be the last coup. We really hope for that. Because that coup and the leader of that coup still in power, General Prayut Chan-o-cha, he wasn't just the leader for the military coup. He is also a killer. He was the leading commander of the Bangkok crackdown 2006 when they killed 99 rangers. The shooting even through inside the temple. What happened in Bangkok 2009? There will be military officers stationed along the train, the railway, it was elevated railway. They were sniping innocent people, innocent, peaceful protesters, sniping through them. No one attacked them. There was no violence, but this is the violence induced by the government. And the leader of that operation is still in power now. And why is that? Because that leader is approved by the king. This is why we need to tell the world. This is why we need to tell the Thai people. This is time that we need to stand for ourselves. If the monarchy, if the institution does not work for us, if the constitution does not support the people, if the constitution only its sole purpose is to maintain the power, that institution should be gone. So we have three demands of the youth movement from last year. First of all, we need the reformation of the monarchy because this monarchy is too archaic. They still maintain the absolute power of anything that they want to. No, you can't. Sorry. Thank you, but You don't need bags, let me know. So our first demand is to get rid of this impunity. Get rid of this law that allow the king to do whatever he wants. The king, if he wants to exist, if the institution, the monarchy still want to stay in Thailand, they need to modernize themselves. They need to go along with the modern context. They can't just stay in power, taking our money and doing nothing for the people. Our second demand, we need the reformation of the constitution. The constitution right now is not for the people, but is for the military coup. That's the same that's happening in Myanmar. The Myanmar military wrote the constitution in their own favor. That's why they can stage any coup whenever they want, whenever they feel like it. That's why the Myanmar generals still in power right now, and they're not afraid of anything. So that's the problem with the constitution. And our third demand is just the three fingers. Three demands is three fingers in Thai protesters.
the reformation of monarchy, the reformation of constitution, and the third demand, we need to get rid of the Section 112. Section 112 forbid us from speaking the truth, from criticizing the government, from criticizing the monarchy, from even stand for our own rights. So we need to get rid of these evil systems that been in power for too long. And this system doesn't linger just in Thailand, but it's spread across the world, in Hong Kong, in Myanmar, and now we have all the conflicts around the world because the people in power, only the sole reason is the people in power do not listen to the people. They only work for themselves and they only want to maintain the power without caring whether they have to do anything for the people at all. So this is the end of my opening speech today. We want to stand in solidarity with our brothers and sisters across the world. The Myanmar, the Hong Kong, the Uyghur, and all the other ethnicity groups fighting for democracy, fighting for getting our voice heard, and fighting for the right just to be human. Dictatorship is no longer welcome and shouldn't exist in 2021, and we will keep fighting, even if this fight is going to last up to the next generation. But we want it to end in our generation. So last time, before we move on to the next speaker, say it with me. Down with dictatorship. Down with dictatorship. Okay, when I say down with dictatorship, you say long live democracy. Please do it loud and clear. Down with dictatorship. Long live democracy. Down with dictatorship. Long live democracy. Thank you everyone. ก็ขอบคุณทุกคนนะคะต่อไปจะเป็น next one is going to be Thai speaker. This lady has been fighting for almost all her life. She will be delivering her speech in Thai, and I will help her doing the translation. Can you guys give her a round of applause? สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้รักประชาธิปไตยทุกท่าน ประเทศไทยมีการยึดอำนาจกันมาหลายครั้ง มีทั้งสำเร็จและไม่สำเร็จ การยึดอำนาจที่สำเร็จจะเรียกว่ารัฐประหาร แต่ถ้าไม่สำเร็จจะเรียกว่ากบฏ และพวกที่ทำการรัฐประหารสำเร็จจะเรียกตัวเองว่าคณะปฏิรูปหรือคณะปฏิวัติ เพื่อให้ตัวเองดูดีเป็นเชิงบวกแต่การปฏิวัติจริงๆในประเทศไทยเกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวคือการปฏิวัติของคณะราษฎรในวันที่ 24 มิถุนายน 2475 มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นราชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการหมกเม็ดว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขจนถึงปัจจุบันเรามีการทำรัฐประหารไปแล้วถึง 13 ครั้งแต่มีเพียง 3 ครั้งในช่วงการปฏิวัติของคณะราษฎรที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนถ่ายอำนาจสูงสุดไปให้พระมหากษัตริย์ในที่สุดคือ 1 เมษายน 2476 พญามโนปกรณ์นิติธาดารัฐมนตรีที่มาจากคณะราษฎรได้ทำการรัฐประหารตัวเองโดยการร่วมมือกับพญาทรงสุรเดชพญาฤทธิ์อัคเนย์และพญาประสานพิทยายุทธได้ออกมาสนับสนุนโดยการใช้กำลังทหารติดอาวุธของพวกตนเข้าปิดล้อมรัฐสภาและบ้านของนายปรีดีพนมยงค์บังคับประกาศราชกฤษฎีกาและยกเลิก
กฎหมายในรัฐธรรมนูญบางมาตราเหตุจากการเขียนรัฐธรรมนูญของนายปรีดีพนมยงค์บางมาตราที่มีข้อคงเศรษฐกิจคล้ายคลึงกับระบอบคอมมิวนิสต์ตามหนังสืออ้างอิงโครงการเศรษฐกิจหรือสมุดปกเหลืองของหลวงประดิษฐ์ธรรมนูญซึ่งก็คือนายปรีดีพนมยงค์นั่นเองพร้อมกับขับไล่นายปรีดีพนมยงค์กลับไปฝรั่งเศสถือเป็นการถือเป็นการรัฐประหารเงียบและออกพระราชบัญญัติปกป้องการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ในปี 2476 มีการออกตรวจจับกวาดล้างชาวเวียดนามที่ต้องสงสัยและคณะกรรมการพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยก็ถูกจับกุมด้วย 2. วันที่ 20 มิถุนายน 2476 พญาพหลพลพยุหเสนาได้ทำการรัฐประหารยึดอำนาจพญามโนปกรณ์นิติธาดาเมื่อ4ทหารเสือพญาพหลพลพยุหเสนาและนายพญาทรงสุดระเดชพญาทรงสุเดชพญาฤทธิ์อัคเนย์และพระประสานพิทยายุทธประกาศลาออกจากตำแหน่งในวันที่ 18 มิถุนายนปีเดียวกันแต่ในวันที่ 20 มิถุนายนปีนั้นเอง4ทหารเสือก็กลับตุกมารวมตัวกันอีกครั้งนำโดยพญาพหลพลพยุหเสนาหลวงพ่อพิบูลสงครามหลวงสุขพัชราไสยนำคณะทหารบกทหารเรือกองทัพอากาศและคณะพลเรือนให้เป็นกำลังในการทำรัฐประหารของพญามโนปกรณ์นิติธาดาและเนรเทศออกไปอยู่ปีนังจนสิ้นอายุไขด้วยข้ออ้างที่ว่าคณะรัฐมนตรีคณะนี้บริหารประเทศไม่ถูกต้องครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญโดยปิดสภาผู้แทนและงดใช้รัฐธรรมนูญไปหลายบทจึงจำเป็นเข้ายึดอำนาจและเปิดสภาผู้แทน 2. ดำเนินการตามรัฐธรรมนูญต่อไปพญาพหลพลพยุหเสนาหลังได้รับบทก้าวให้เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วได้ไปเชิญนายปรีดีพนมยงค์กลับมาช่วยเหลือรัฐบาล 3. วันที่ 4 พฤศจิกายน 2490 พลโทผินชุนหวันหัวหน้าคณะรัฐประหารได้ทำการยึดอำนาจจากพลเรือตรีถวันคำลงนาวาสวัสดิ์โดยการร่วมมือกันระหว่างกลุ่มอนุรักษ์นิยมกษัตริย์พรรคประชาธิปัตย์ที่ก่อตั้งขึ้นโดยนายพวงอภัยวงศ์และกลุ่มทหารที่หมดอำนาจทางการเมืองไปแล้วหลังสงครามโลกครั้งที่ 2แต่ต้องการอยู่ในอำนาจและฟื้นฟูอำนาจของตนโดยเรียกตัวเองว่าคณะทหารแห่งชาติจัดตั้งพรรคธรรมาธิปัตย์โดยมีหลวงพิจิตรปาตการเป็นหัวหน้าให้การสนับสนุนจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นตำแหน่งผู้บัญชาการทหารแห่งชาติโดยการโจมตีรัฐบาลพลเรือตรีถวันคำลงนาวาสวัสดิ์ว่าไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจหลังสงครามได้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาการเป็นคอมมิวนิสต์มีการช่อราชบังหลวงและคดีสวรรคตของรัชกาลที่ 8และกล่าวหาว่านายปรีดีพนมยงค์มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้ด้วยเหตุผลในการทำรัฐประหารคือ 1. เพื่อประเทศชาติ 2. เพื่อล้มคณะรัฐบาลพลตรีถวันดำรงนาวาสวัสดิ์เพื่อสถาปนาเชิดชูชาติศาสตร์กษัตริย์และประพฤติตามรัฐธรรมนูญอย่างแท้จริง 3. เชิดชูเกียรติของทหารที่ถูกย่ำยีให้กลับคืนมา 4. แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและค่าครองชีพให้แก่ประชาชน 5. สืบหาผู้ปกครองชนรัชกาลที่ 8และนำมาดำเนินคดี 6. ขณะที่คอมมิวนิสต์การรัฐประหารครั้งนี้มีผลทำให้รัฐบาลพลเรือนของกลุ่มคณะราษฎรของนายปรีดีพนมยงค์ตกจากอำนาจและเป็นจุดเริ่มต้นของอำนาจของพระมหากษัตริย์อย่างแท้จริงแต่การมีอำนาจเต็มของรัฐธรรมนูญรัฐมนตรีครั้งแรกของจอมพลป.พิบูลสงครามท่านได้สร้างคุณูปการไว้บ้างเช่นการเกิดที่ประเทศจากสยามเป็นประเทศไทยเรียกร้องดินแดนทางอินโดจีนคือจากฝรั่งเศส
ปลูกฝังค่านิยมและวัฒนธรรมบางอย่าง เช่นการสวมกระโปรงกางเกงแทนจงกระเบนการตั้งชื่อให้เหมาะสมกับเพศการเลิกเคี้ยวหมากส่งเสริมการศึกษาแก่ประชาชนโดยจัดตั้งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์และมหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นต้นตามที่เข้าใจกันว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยคือการบริหารปกครองประเทศที่แบ่งออกเป็น3ส่วนคือ 1. อำนาจนิติบัญญัติสภานิติบัญญัติหรือรัฐสภามีหน้าที่ออกกฎหมายประกอบด้วยสสหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากการเลือกตั้งแบ่งเขต400 คนและตามบัญชีรายชื่ออีก100 คนรวม500 คนมีอำนาจหน้าที่ในการออกกฎหมาย 2. วุฒิสภาจากการเลือกตั้งของประชาชนจำนวน200 คนมีหน้าที่กลั่นกรองพระราชบัญญัติแต่งตั้งและถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งสำคัญเช่นนายกรัฐมนตรีสสสวประธานฎีกาประธานศาลรัฐธรรมนูญประธานศาลปกครองและอัยการสูงสุดเป็นต้นโดยไม่ผูกพันกับรัฐบาล 2. อำนาจบริหารมีหน้าที่ในการบริหารราชการแผ่นดินให้เป็นไปตามตัวบทกฎหมายโดยยึดอำนาจนิติบัญญัติหากปราศจากตัวบทกฎหมายสภานิติบัญญัติที่กำหนดไว้ฝ่ายบริหารจะไม่สามารถดำเนินการใดๆได้ 3. อำนาจตุลาการหรือสถาบันตุลาการหมายถึงศาลผู้พิพากษาที่ปฏิบัติหน้าที่ในนามของรัฐหรือในพระปรมาภิไธยของกษัตริย์อำนาจตุลาการตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญคือ 3.1 อำนาจตุลาการได้แยกจากอำนาจนิติบัญญัติและอำนาจบริหารไว้อย่างชัดเจนรัฐสภาจะก้าวก่ายอำนาจของศาลไม่ได้ 3.2 ศาลที่ทำหน้าที่พิพากษาพิจารณาที่ว่าอันตรายต่างๆ Yeah, it's ศาลทหารศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองศาลยุติธรรมและศาลอื่นๆ You should share those video things sometimes. จอมทัพผู้อยู่เบื้องหลังการทำรัฐประหารเมื่อรัชกาลที่ 9 ถ้าดำรงตำแหน่งประมุขของและจอมทัพทุกครั้งที่มีการทำรัฐประหารเกิดขึ้นเราจะได้รู้เห็นจากสื่อต่างๆว่าส่วนใหญ่ทำโดยทหารของพระราชาผู้เป็นจอมทัพไทยผู้เป็นประมุขที่มีอำนาจสูงสุดที่บัญญัติไว้ในมาตรา 9 ที่ใช้อำนาจบริหารราชการแผ่นดินตามบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญผ่านสถาบันต่างๆ 3. อำนาจอธิปไตยได้กำหนดไว้ว่าอำนาจอธิปไตยกษัตริย์ผู้เป็นทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทั้งทางรัฐสภาคณะรัฐมนตรีและศาลตามบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้ดูแล้วฟังย้อนแย้งมึนงงมากอำนาจเป็นของประชาชนแต่ประชาชนกลับเป็นผู้ไม่ได้ใช้เราได้เปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชย์เป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขที่อยู่เหนือกฎหมายรัฐธรรมนูญซึ่งหมายถึงกฎหมายที่เขียนขึ้นสร้างขึ้นจากตัวแทนของประชาชนตามความเข้าใจของเราโดยมีการเลือกตั้งผู้แทนหรือโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีมาเป็นผู้บริหารประเทศแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการบริหารจัดการทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอำนาจนิติบัญญัติบริหารตุลาการเรากองทัพหรือกองการศาสนากษัตริย์ต้องเห็นชอบต้องยินยอมจากนั้นก็จะลงพระปรมาภิไธยรับรองจึงจะประกาศออกมาใช้หรือปฏิบัติได้ไม่ว่าจะเป็นการแต่งตั้งถอดถอนหรือมอบอำนาจใดๆมิฉะนั้นกฎหมายตำแหน่งหน้าที่ต่างๆหรือราชการทั้งหลายก็ไม่สามารถดำเนินและเกิดขึ้นได้ตลอดระยะเวลา 60-70 ปีแห่งการครองราชย์ที่นี่มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญแล้วถึง13 ฉบับแต่ในแต่ละฉบับก็มีหลายมาตราที่ออกมาปกป้องคุ้มครองอำนาจและผลประโยชน์ของกษัตริย์และครอบครัวทั้งสิ้นไม่ว่าจะการบังคับให้เคารพสักการะการห้ามตรวจสอบการห้ามตั้งคำถามหรือการห้ามพูดความจริงที่รู้เห็นกันอยู่ตามตาการใช้จ่ายเงินภาษีงบประมาณแผ่นดินในโครงการพระราชดำริต่างๆ
บนงบประมาณสถาบันกษัตริย์ที่สูงขึ้นและเพิ่มขึ้นทุกปีงบเชิดชูตั้งรูปแท่นสักการะอีกทั้งเรื่องทรัพย์สินส่วนพระองค์กับทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เพราะในขณะที่ขึ้นครองราชย์ทรัพย์สินมรดกมีอยู่ไม่เท่าไหร่เหตุการณ์ที่รัชกาลก่อนๆหน้านี้ล้มละลายมีหนี้สินเพราะการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยหลังสงครามโลกครั้งที่2เชื้อพระวงศ์ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีทรัพย์สินอะไรมากมายที่เหลือก็เป็นทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์เช่นวังและที่ดินอยู่บ้านซึ่งก็ตกเป็นของรัฐนอกจากงบประมาณเหล่านี้แล้วกษัตริย์ยังมีการต่อรองผลประโยชน์จากกองทัพพวกเจ้าสัวนายทุนใหญ่ๆดูได้จากการลักซองออกสื่อบางคนในครอบครัวกับกษัตริย์อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะโดนเสด็จพระราชกุศลหรือตามพระราชอาณาศัยทุกอย่างล้วนย้อนแย้งกับคำว่าพอเพียงที่เข้าสอนกันมายิ่งนักขอบคุณค่ะ That was a very educational speech, and I will do summarize for you guys. So this lady has been telling us about the history of the fight for democracy that started since the 1932 revolution from General Pibun Songkhram, who changed the name from Siam. In the past, Thailand was known as Siam is I-A-M, and then at that time, the attempt to restore the power for the people. It has taken him all his life until he died. General Pibun Songkhram still couldn't achieve what he wanted to do, to give the power to the people. And that, after the 1932 revolution, we did have the attempt to have the government that ran for the people. But the people at that time, especially Dr. Priti Phnomyong, he invited the royal family back. That's why we have King Ananda, Rama the 8th, and then we have King Rama the 9th, succeeding his brother. And now King Rama the 9th, who was preaching the sufficiency theory, telling people to go within their means, to live within what they can make. So the richest man in the world telling the poor to live within their power. Do not seek anything further than what you can seek for, what you can achieve for. Basically, the richest man in the world telling the poor Thais, stay poor, live within your poverty. Shame on him. So, this is why many of us who's already awakened, many of us really against King Bhumibol Adulyadej's theory, the sufficiency theory that he claimed that he founded himself, which is not. He just copied from another economic lecturer overseas. He did not achieve anything. He did not even complete his degree. And our next speaker still continue on the topic of the king, which is the problem and still the problem in 2021. So let me introduce you to our next speaker, Jack, who has been a refugee here, political refugee in Australia, because he was charged with Section 112 from the crime that would have never found guilty if it's on Australian soil. Speaking the truth about the king, and then you get charged with Section 112. But he is with us today, and he is still in the fight for democracy. He is not afraid of the dark, evil power that's trying to shut us up. So please give a big round of applause for Jack. สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาธิปไตย
ในออสเตรเลียและทั่วโลกนะครับพูดพร้อมกันนะครับปล่อยเพื่อนกูปล่อยเพื่อนกูปล่อยเพื่อนกูครับผมคือผู้ลี้ภัยจากผลกระทบของมาตรา112นะครับผมโชคดีที่ออสเตรเลียได้โปรเจกต์ได้ให้ความคุ้มครองนะครับและให้อยู่อาศัยในออสเตรเลียแต่เรามีเพื่อนอีกมากมายหลายร้อยคนที่ยังถูกขังอยู่ในประเทศไทยทุกคนสามารถที่จะพูดถึงในวิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายแต่ทำไมในประเทศไทยผมมีมาตรา112 No one can still fill your space ว่ามันเหี้ยว่ามันเหี้ยว่ามันเหี้ยครับกฎหมายมาตรา112สำหรับการปกป้องพระมหากษัตริย์หรือบุคคลใดบุคคลหนึ่งตระกูลใดตระกูลหนึ่งมันถูกต้องไหมครับที่จะใช้กฎหมายนี้เพื่อยับยั้งเสรีภาพของพวกเราไม่ถูกต้องครับเมื่อมันไม่ถูกต้องแล้วทำยังไงเอาออกจากรัฐธรรมนูญเอาออกจากรัฐธรรมนูญเอามาตรา112จากรัฐธรรมนูญ112ครับมาตรา112หรือเซกชัน112ฆ่าชีวิตของผู้คนมากมายหลายร้อยหลายพันคนอยู่ในเรือนจำหรือที่ถูกลักพาตัวอุ้มหายไปทุกคนเขามีเสรีภาพเขามีสิทธิทางรัฐธรรมนูญที่ต้องปกป้องพวกเขาไม่ใช่อุ้มฆ่าพวกเขาอาจารย์สุรชัยสหายมาน้อยหรือโกติทุกคนและทุกคนที่ยังเคลื่อนไหวอยู่หรือที่ได้สูญหายไปแล้วหรือที่อยู่ในเรือนจำว่าเขาต้องได้รับความยุติธรรมทุกคนต้องได้รับความยุติธรรมนะครับเราเรียกร้องให้ UN มีแอคชั่นสำหรับประเทศไทยแต่ทำไมเราเป็นเพียงแค่เสียงเล็กๆน้อยๆเพราะว่าพวกเราไม่ร่วมมือกันสักวันหนึ่งผมหวังว่าหากพวกเราร่วมใจกันทั่วโลกเช่นณวันนี้มีผู้ชุมนุมมากกว่า15ประเทศถ้าเราร่วมมือร่วมใจกันสักวันหนึ่งโลกจะต้องได้ยินเราแค่เอาเผด็จการเราเข้าคุกผมไม่หวังให้เผด็จการนั้นตายผมอยากให้มันเข้าคุกแทนพวกเราแต่เราความคงคืนแทนพวกเราไปเพื่อนกูไปเพื่อนกูไปเพื่อนกูและผมหวังว่าอนาคตต่อไปจะไม่มีใครอีกแล้วที่ต้องเข้าไปอยู่ในเรือนจำเพราะมาตรานี้สิ่งเหล่านี้ต้องเปลี่ยนแปลงไปจากประเทศไทยไม่มีพระมหากษัตริย์ไม่มีการรัฐประหารครั้งต่อไปพวกเราทุกคนณที่นี้เป็นผู้รักประชาธิปไตยและพวกเราจะบอกว่าพวกเราจะไม่ต้องการให้มีอีกแล้วสำหรับการรัฐประหารและการรับรองรัฐประหารจากพวกเราในไทยNo more endorsement the group from Thailand King No more coup No more coup No more coup The last coup in Thailand endorsed by the Ramanai King of Thailand That's stupid We're fighting for Baliครับปีนี้เป็นปีที่7ของการรัฐประหารในวันที่22พฤษภาคม2554ปีนี้2563
60 ปีก็การคณะทหารก็ยังคงอำนาจอยู่และยังมีอำนาจอยู่เมื่อระบบรัฐสภาไม่สามารถแก้ไขระบบรัฐสภาเราจะมีรัฐบาลและมีรัฐสภาไปทำไมพี่น้องครับการใช้อำนาจรัฐสภาในตอนนี้เป็นการสืบทอดอำนาจของรัฐประหารเป็นเผด็จการของประเทศไทยใครต้องการอีกไหมไม่มีใครต้องการอีกแล้วอำนาจเหล่านี้นะครับประยุทธ์เก็บเอาประยุทธ์เก็บเอาประยุทธ์เก็บเอาครับสำหรับผมวันนี้ตีเท่านี้ครับขอเชิญท่านอื่นครับที่ต้องการพูดหรือว่าต้องพูดต่อไปนะครับผมขอเชิญน้องแตงโมครับ Thank you for the emotional speech from Jack. So entirely his message is about how the government right now does not work for the people because it's not from the people's voice. Let me recap you what's happening in 2019 election. So what's happening in Thailand, if I want to make an analogy to Myanmar, is the opposite. The People's Party, the one that won the election, did not get to become the cabinet, did not get to form the government. But not because they accused of the fraud. It's not that because the election is the fraud, but because the government itself wrote a constitution. Before that, the constitution was written by the military junta. General Prayut Chan-o-cha and his minions wrote the current constitution, allow himself to stay in power with the extra 250 senators. With the extra 250 senators that would work for himself. Okay. And for that point, move on. The government that we had at this moment, this is why the current government of Thailand is a failed government. General Prayut Chan-o-cha has no qualifications, has no experience governing the country, and never listened to experts. Last year, he claimed that Thailand would be the first country in Southeast Asia or in Asia in general to have the vaccines. As of today, we still have no vaccines. We're not an anti-vaccine country, but he turned the people away from getting vaccinations because the people are afraid of the vaccines provided by the government. Because the one that the government tried to give us is the lowest quality, the unqualified from China. The one that even China does not use it. No one in the world uses it except Chile, and even when Chile uses it, it's still not good enough. It couldn't stop the spread. It can only help you survive a little longer. Probably have to say this way. All right. You see that people my generation, I am 28 years old. People in my generation are younger. It's not that we're brave, but we grew up with another mentality. We see the bullshit and we start asking questions. But the people in the older generation, it's a rare quality if you speak against the system. So, all the speakers today, even if you see them, that they are older generation, but they are the bravest one of their kind, that they willing to stand against the dictatorship, and they've been in this fight for almost all their lives. So our next speakers is also from the older generation, but he wants to tell the younger ones that this fight is still ongoing, and we continue and we persist, and we will not give up.
So let's hear from her passion. Let's give us a big round of applause for the lady from Brisbane. สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เดินทางไกลมาจากบริสเบนเลยนะคะก็ยินดีที่ได้มาจอยร่วมกันกับทุกๆคนขอบคุณน้องแตงโมขอบคุณพี่แอมขอบคุณพี่แอดว่าที่เราจัดที่บริสเบนทุกคนก็เต็มใจไปช่วยเหลือกันวันนี้เราเต็มใจมาช่วยค่ะที่จะมาพูดวันนี้เราต้องการมาเป็นพลังใจให้กับเด็กๆคนไทยพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วก็เราต้องการมาโปรเทคลูกๆของเราลูกหลานของเรานะคะซึ่งประเทศไทยเราตอนนี้มันไม่ไหวแล้ว7 ปีที่มีรัฐประหาร7 ปีที่มีแต่ความคดโกง7 ปีที่ทำให้ประเทศไทยจมดิ่ง7 ปีที่ทำให้ประชาชนคนไทยยากจนและ7 ปีที่เรามีนายกรัฐมนตรีที่ไร้ความสามารถอยู่ภายใต้เผด็จการประเทศไทยมีเจ้าหน้าที่ของรัฐทุกภาคทุกฝ่ายทำงานภายใต้อำนาจของเผด็จการที่ใช้กฎหมายตัวไหนก็ได้กับประชาชนประเทศที่ออกมาเรียกร้องก็ถูกจับถูกตั้งข้อหามันนี่เกิดขึ้นแล้วในประเทศไทยของเราที่ครั้งหนึ่งเคยลือนามว่าเป็นสยามเมืองยิ้มแต่วันนี้มันไม่ใช่เมืองสริวิไลในสายตาของชาวโลกวันนี้มันไม่มีต่อไปแล้วไม่มีประเทศไทยและสังคมไทยที่จะเจริญแล้วโดยการจับลูกหลานไปไว้ในคุกหรือคุมขังและตราบใดที่มีผู้มีอำนาจยังคงโกยตีประชาชนกลางท้องถนนความรุนแรงไม่ใช่การแก้ปัญหาถึงเวลาที่ต้องยอมรับความจริงไม่ว่าจะมีอำนาจหรือสังคมใดจะปฏิเสธหรือหลีกเลี่ยงเกมของความเปลี่ยนแปลงได้ไม่ควรจะมีประชาชนคนใดต้องถูกฆ่าตายโดยรัฐบาลเพียงเพราะพวกเขาออกมาเรียกร้องทวงถามความยุติธรรมด้วยอำนาจของพวกเขาโดยชอบถึงเวลาที่ประชาชนทุกคนต้องคบคิดด้วยความจริงคบคิดด้วยเหตุผลและยืนบนหลักการที่ถูกต้องเพื่อปกป้องฝูงนกพิราบสีขาวที่กำลังโบกบินไปทั่วสังคมไทยในขณะนี้พลังอันบริสุทธิ์ของเด็กๆแกร่งกล้าแหลมคมห้าวหาญเกินกว่าที่จะจินตนาการได้จงช่วยกันปกป้องเยาวชนของพวกเราอย่าปล่อยให้ความอำมหิตของผู้มีอำนาจมาทำร้ายลูกหลานของเราอีกต่อไปถ้าเด็กในวันนี้จะต้องมาติดคุกเพียงเพราะพูดความจริงเพราะอยากเห็นประเทศไทยดีขึ้นเพราะพวกเขากำลังจะทำลายอำนาจที่กดขี่ข่มเหงคนในชาติของเราเขาเป็นพ่อเป็นแม่ของเด็กเขาเป็นพี่ชายเป็นพี่สาวเป็นน้องๆของเราเป็นลูกหลานของเราเราจะปล่อยให้คนเหล่านั้นมาช่วงชิงอนาคตและชีวิตทั้งชีวิตของเราไปโดยที่เราจะไม่พยายามทำอะไรกันเลยหรืออย่างไรและจะปล่อยให้มันเกิดขึ้นเฉยๆต่อหน้าต่อตาอย่างนั้นเหรอคะพี่น้องเราเป็นไทยเฉยมามากพอแล้วเราต้องการประชาธิปไตยไหมเราจะไม่ลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างเพื่อประชาชนคนไทยทั้งแผ่นดินของเราเลยเหรอลุกขึ้นมาเพื่อสู้ชีวิตของตัวเองสู้เพื่ออนาคตของลูกหลานเราพี่น้องของเราเพื่อปากท้องเพื่อชีวิตที่ควรจะเป็นไม่ดีกว่าหรือคะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นป้าอยากจะบอกลูกๆหลานๆของเราวันนี้ว่าจงต่อสู้จนกว่าจะหมดทางสู้จงเชื่อมั่นและศรัทธาในพลังของมวลชนที่ออกมาต่อสู้เคียงข้างสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงไม่เคยหยุดนิ่งทั้งไม่มีสิ่งใดหลีกหนีการเปลี่ยนแปลงได้เยาวชนของชาติเราคนแล้วคนเล่าถูกรัฐธรรมอย่างไร้มโนสำนึกและคุณธรรมทางวิชาชีพแม้แต่ศาลแห่งความยุติธรรมมันยังไม่มีเลยในประเทศไทยไม่มีใครควรจะถูกคุมขังในระหว่างพิจารณาคดีเพียงแสดงออกทางการเมืองตั้งแต่แรกยังมีเพื่อนเราอีกหลายคนที่ถูกกักขังในสภาวะเรือนจำที่เต็มไปด้วยโรคระบาดอยู่ขณะนี้อย่าลืมพวกเขากันนะคะเราพ่อแม่พี่น้องเราต้องช่วยกันเอาลูกหลานของพวกเราออกมาอย่าหยุดเรียกร้องเพื่อความยุติธรรมการต่อสู้ความอายุติธรรมแม้จะต้องแลกด้วยชีวิตในฐานะผู้ถูกกดขี่พวกเขาไม่มีทางเลือกว่าจะตายแบบไหนการอดข้าวคือการประกาศว่า
ถึงจะต้องตายขอตายแบบที่ยังสู้อยู่ ไม่ยอมจำนนณเวลานี้จำรักษาไว้ซึ่งศักดิ์ศรีความเป็นคนรักษาชีวิตไว้ชั่วคราว ไว้ต่อสู้ในวันข้างหน้าอีกครั้ง ซึ่งไม่รู้ว่าประเทศไทยเราในอนาคตจะออกมาในรูปแบบไหนในเร็วนี้ เหมือนกับข่าวลับตอนเนี้ยที่มันยังไม่เปิดเผยว่ามันยังอยู่หรือมันยังไปใช่ไหมคะพวกเขาเหล่านั้นน่ายกย่องยิ่งนะแล้วทำไมพวกผู้มีอำนาจหน้าที่ในเมืองไทยกลับเลือกทำในสิ่งที่ลดทอนคุณค่าของตัวเองพวกตำรวจพวกทหารพวกศาลในความรักษารักความยุติธรรมกลับทำในสิ่งที่ขัดต่อมโนสำนึกและคุณธรรมทางวิชาชีพพวกท่านที่รักษากฎหมายหากพวกท่านได้รับชมได้รับฟังอยู่ในขณะเนี้ยพวกท่านเราอยากจะประนามท่านเลยว่าพวกท่านเป็นคนที่ไร้ศักดิ์ศรีไม่มีศักดิ์ศรีสมควรถูกประนามศาลยุติธรรมศาลอาญาแห่งประเทศไทยไม่มีความยุติธรรมให้กับคนไทยการวิพากษ์วิจารณ์สิ่งที่ไม่ถูกต้องในสังคมไทยถึงมันจะโยงไปหาการเมืองก็ตามถ้าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องจริงจับต้องได้และมันก็เกี่ยวข้องกับทุกๆคนในสังคมในบ้านเมืองเราหมดไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ตามรวยจนสูงต่ำดำขาวเป็นข้าราชการหรือแม้แต่พระภิกษุมันเกี่ยวข้องกันหมดการวิจารณ์ความจริงและออกมาจากปัญญาของพวกเขาเหล่านั้นมันออกมาจากใจที่อยากเห็นบ้านเมืองของเศรษฐกิจของเมืองไทยเราพัฒนาไปในทางที่ดีกว่านี้ไม่ว่าคนนั้นจะห่มผ้าสีอะไรก็ตามต่อให้ห่มสีเหลืองที่มันจะเป็นโรควัชชะแต่ว่าพฤติกรรมที่ชาวโลกติเตียนก็ตามแต่ในข้อวินัยมันไม่ได้ผิดอะไรพวกท่านมีความรู้สูงทำไมพวกท่านไม่ไปเรียนไม่ไปศึกษาให้เข้าใจที่ก่อนที่จะมาไล่จับประชาชนคนไทยเสรีภาพเสนอความเสมอภาพและเท่าเทียมกันในทุกๆชนชั้นเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาธิปไตยและการอยู่ร่วมกันในสังคมบ้านเมืองทุกคนพวกเราต้องเปิดตาให้กว้างคนเลยรับฟังใช้สติเพื่อให้เกิดปัญญาพี่น้องคนไทยเอ้ยเต็มเอ้ยเปิดหูเปิดตาได้หรือยังตาบอดหูหนวกกันมานานแล้วเพราะเราทั้งท่านก็ไม่ได้อยู่ในโลกโดดเดี่ยวเพราะพวกเรายังมีญาติพี่น้องลูกหลานคนไทยอยู่ในประเทศไทยตั้งเยอะตั้งแยะพ่อแม่พี่น้องต้องการให้ลูกหลานเติบโตมาภายใต้เผด็จการเหรอมีความสุขดีไหมทุกวันนี้มันยัดเยียดวัคซีนให้คนจนแต่พวกมันฉีดวัคซีนไฟเซอร์คนจนติดวัคซีนคนในคุกติดวัคซีนมันมาจากไหนที่ติดโควิดเนี่ยมันมาจากไหนทำไมไม่มีมาตรการรักษาสลิมเอ๋ยถ้าวันนี้พวกท่านยังไม่เปิดหูเปิดตาพวกเราจะต้องอยู่ในสภาวะแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนสลิมเอ้ยได้ยินไหมได้ยินแต่เป็นคุณตาชนดินเปิดหูเปิดตาหน่อยคุณตาชนดินเพราะเราท่านก็ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะพวกเรายังมีญาติพี่น้องมีลูกหลานที่ต้องเติบโตใช้ชีวิตอยู่ในสังคมต้องยืนต้องเดินต้องนั่งต้องนอนต้องทำมาหาอาชีพในบ้านในเมืองนี้มันมีที่สุภาพอย่างนี้ไปตลอดชีวิตเหรอถ้าพวกเราออกมาช่วยกันวันนี้อย่างน้อยก็ยังเป็นปากเสียงเป็นสื่อแทนพวกเขาด้วยเพื่อเสียงเล็กๆของพวกเราเนี้ยที่ออกมาพ่อแม่พี่น้องที่เคยออกมาปกป้องมันจะเป็นเสียงส่วนใหญ่เพิ่มขึ้นมาเรามาช่วยกันไล่นายกเผด็จการและรัฐบาลชุดนี้ให้มันออกไปและเราหวังว่าในอนาคตเราจะได้ผู้บริหารบ้านเมืองที่ดีและมีความสามารถดีกว่าในชุดปัจจุบันเพื่อให้อนาคตลูกหลานของทุกคนเหล่านั้นได้ลืมตาอ้าปากและสู้ชีวิตอยู่บนโลกแห่งความเจริญทัดเทียมนานาประเทศเหมือนที่พวกเราที่มาอยู่ในออสเตรเลียขนาดนี้เราต้องเชิญด้านบนนะครับผมรบกวนเชิญด้านบนครับถ่ายรูปกันนะครับอยากฝากผมพี่น้องคนไทยในประเทศไทยด้วยพวกเราไม่มีทางเลือกแล้วและพวกเราจะทนอยู่กับเพื่อนผู้รับประชาธิปไตยนะครับเชิญด้านบนนะครับผมวันนี้ก็ขอให้กำลังใจกับพี่น้องลูกหลานที่อยู่เมืองไทยสู้ๆกันต่อไปนะลูกแล้วก็พี่น้องคนไทยของเราก็ช่วยๆกันออกมาหน่อยออกมาให้กำลังใจออกมาไล่ไอ้เผด็จการนี่มันออกไปนะคะวันนี้คำหนึ่งที่เราอยากจะพูดก็คือเราไม่ต้องการนายกเผด็จการคนปัจจุบันเราต้องการให้ออกมาดูแลประชาชน
ออกมาช่วยเหลือประชาชนพวกสวสวะทั้งหลายพวกมึงแดกเงินภาษีของพวกกูเดือนหนึ่งพวกมึงได้เป็นแสนแต่ประชาชนคนไทยไม่มีรายได้อะไรกันเลยไม่เคยเห็นหัวไอ้พวกนี้ออกมาช่วยเหลือคนไทยมีแต่คนไทยเราช่วยเหลือกันเองวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้คำหนึ่งที่เราอยากจะพูดตอนนี้ก็คือช่วยกันพูดคำว่าศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จะเจริญศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จะเจริญประชาราษฎร์จะเจริญ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 I hear oh 1 2 3 4 5 I hear oh 6 7 8 9 I hear oh 1 2 3 4 5 I hear oh 6 7 8 9 I lamb oh คุณค่ะ ขอบคุณใช่ครับเชิญคุณแตงโมครับ ค่ะไม่ค่ะเช็คไม่ก่อนพูดอะไรมันก็ยังมันจะถึงอ่อนเนาะไม่เกี่ยวใช่ไหมโอเคค่ะ before we continue we're gonna have a group photo we're gonna have a quick group photo first so can anybody gather over there including Get up on the stage, please. If anyone free, if you're standing around, please go up on the stage so we can take some photos and send it to Mr. Channel Show. In case someone might could not stay the whole time, just to update the schedule, we're gonna stay here until 1:30. We have 3 more speakers, one from Hong Kong and then from Myanmar community. Okay, and after that, we're gonna have the smash of the milk tea, and we're gonna ask you guys if you guys want to eat pizza, which is also another symbol of today. So from now, I want everybody, please gather. If you wanna take part with our protest, we protest against dictatorship today. เมียดาไปนั่งเลยค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วส่งให้กันไปนั่งเลยค่ะ To stand in solidarity and support for the fight for democracy and against dictatorship in our countries, Thailand, Myanmar, and Hong Kong. Everybody, please join us. We're gonna do the quick group shot. I'm gonna run there too. Can you get inside for that's just a flat box ไม่ต้องเอาอันที่มันเป็นกล่องพิซซ่ากันล่างเอากล่องล่างค่ะกล่องล่างไม่ถึงกันนะคะif you don't mind, just like just saying, make sure you stay around the court, so the police not gonna come to. Yeah. Normally, like if you have the court, it's cross the street, like you have to have the cone and stuff like that. You didn't have that one, so just. เอาน้องๆน้องๆเอาถุงออกเลยเอาที่เอากล่องพิซซ่าดีกว่าค่ะค่อยแจกทีหลังเอากล่องที่มันเป็นพิซซ่าเอาเป็นกล่องก็ได้ไม่ต้องกล่องพิซซ่าก็ได้กล่องพิซซ่าเนี่ยจะเป็นหน้าพิซซ่าเอาถุงโฟมออกนะเอาถุงโฟมออกมาที่โฟม1, 2, 3
เขากำลังมองเรามาจากด้านล่างนะครับผมมาดูพวกเรามองมาจากด้านล่าง Okay, so is this working? Alright, can you guys shout for us 3 times? We still have a lot of friends in Thailand that are still detained illegally. And also those that retained in Myanmar, retained, activists that retained in Hong Kong as well. So could you please shout, release all friends 3 times. Alright, 3, 2, 1. Release all friends! Release all friends! Release all friends! Thank you. Thank you. This time for the book truck. Okay. Book truck. We're gonna have the song on. And then we're gonna have a Hong Kong. พี่มุ้งคะเดี๋ยวต่อไปจะร้องเพลงนะคะ and so on the chanting chart that I've given to you I know it's really hard to pronounce that's the partพี่มุ้งคะตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวเราไปจะร้องเพลงนะคะ so you will see the lyrics on the chanting chart given to you that is the chorus part I know it's hard to pronounce and hard to read but we can give it a try so this is the song เราคือเพื่อนกันบทเพลงแห่งสามัญชนนะคะบทเพลงแห่งสามัญชนสุดท้ายค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้เรานะคะทำให้เรารู้ว่าคนไทยในเมลเบิร์นนะคะก็ไม่ได้เป็นสลิมนะวันนี้ถ้าสอบใครที่มาก่อนหน้านี้นะคะเราก็จะเห็นตำรวจนะแล้วก็เห็นเจ้าหน้าที่ต่างๆที่มาช่วยเหลือดูแลนะคะตำรวจเนี่ยเขามาสอบถามเพื่อว่าดูว่ากลุ่มของเราเนี่ยมีใครมาก่อกวนหรือเปล่านะคะตำรวจที่ออสเตรเลียไม่เหมือนตำรวจที่ไทยนะคะไม่ได้มาเพื่อห้ามไม่ให้เราชุมนุมแต่ตำรวจที่ออสเตรเลียมาเพื่อดูแลความเรียบร้อยมาช่วยเหลือเรานะคะ so Jane you can come forward you will be the next speaker thank you and so for the Myanmar speakers as well please come forwardใครที่กินพิซซ่าอยู่นะคะถ่ายรูปตอนเขากินกันแล้ว somebody taking pizza okay the pizza is actually for eating so you can eat โอเคค่ะถ้าใครกินพิซซ่าอยู่นะคะหยิบออกมาถ่ายรูปกับป้ายถ่ายอะไรอย่างนี้แล้วก็ติดแฮชแท็กให้ด้วยนะคะกินพิซซ่าล่าเผด็จการนะคะติดแฮชแท็กเลยเพราะว่าเมลเบิร์นของเราเป็นที่แรกใน12ที่ในโลกวันนี้นะคะที่วันที่22ว่ามีจัดการพร้อมๆกันยังไงถ่ายรูปแล้วติดแฮชแท็กกินพิซซ่าล่าเผด็จการด้วยนะคะเพลงมาแล้วค่ะอยากบังเอิญเจอใครที่ยังฝันอยู่นั่งฟังเพลงอยู่ตรงนี้แม้ว่ามีจริงๆได้ก็คงดีบอกทีว่ายังฝันอยู่
บนเส้นทางที่เราเดินกันไปอาจมองดูไม่สวยงามนี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายและเราจะไม่ยอมแพ้กี่ลมฝันที่พัดลอยโปรยอ่อนมาในครั้งครั้งคงเหน็บหนาวยิ่งร้อนอยู่อยากได้ยินเธอร้องตะโกนบทเพลงของสามัญชนทุกคนทุกฝันสู่วันของเรา ความคิดที่อาจเขาแต่ไม่ขาดยอดที่ผนังไม่อาบกันเราเพียงรอยขีดคอยขีดกันใช่รถฝันที่เรามีบทเพลงเครื่องทองจะร่ำร้องจากที่ด้วยบทเพลงแห่งเสรีที่บทกวีคือผู้คนเครื่องคงฝันไปเครื่องคงฝันไปตราบใดที่ฟ้าหมดที่บทเพลงของสามัญชนบนเส้นทางที่เราเดินกันไปอาจมองดูไม่สวยงามที่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายและเราจะไม่ยอมแพ้กี่ลมฝนที่พัดเราโปรยอ่อนมาในลมพัดคงเหน็บหนาวเงียบเราลำพังโปรดฟังเพลงที่เราร้องอยู่อยากได้ยินเสียงรำร้องตะโกนบอกเพลงของสามัญชนทุกผู้คนทุกฝันสู่วันของเรา Next one, we're going to protecting your family's health has never been more important. Rebels Range. Okay, that's thank you everybody for enjoying your pizza. So let me give you a little bit of brief explanation why we use pizza as a symbol for fighting against the lady Majes law. So in Thailand, the criminal code, section 112, is the languages law in Western world. And what is the languages law? It is the law to forbid individuals from criticizing the monarchy. And the
definition of criticizing. The problem in the criminal code is that it's too wide. I can give you an example. A 73 years old man, he was accused of sending a text message saying, "Fuck the king." And that message was sent to the secretary of the former Prime Minister, Abhisit Vechachiwa. There is no proof that the old man sent the message, but that man was jailed even before the trial anyway. His lawyer tried to defend him, trying to prove that the old man could not send the message, and he did not send the message. Still, he died in prison for the crime that he did not commit. The 73 years old man, he had a lot of underlying issues, and if you ever watched The Hangover 2, the life in prisons in Thailand is the worst you could imagine. And that man sent to jail without trial for the crime that he did not commit. Later on, he was found innocent, post-mortem. But that's not going to do anything. He's already dead. Now we are fighting for our friends. We have at least 3 friends in detention illegally for the crime that hasn't been proved guilty yet, with no trial. They are deprived of their rights to defend themselves. And that one of that man, they have the picture here. Okay. This man, 68 years old. 68 years old. He was charged for the crime attacking government property. And that government property was the police car. What's happening that night was that the police taking protesters, youth, activists, under 18 years old, taking them with no arrest warrants, nothing at all, just taking them into the car. And the police refused to tell him and the rest of the protesters where the police going to take these youth activists to. So this man and his son trying to stop the police car, attacking with bare hands, no weapons, just his thumb and his fist and his palm pounding on the car. And for that crime, he was sent to jail right away without any trial at all. He's been in jail for over 3 months now. And that crime that he committed, if he is found guilty, it will result in a sentence of just 1 month in jail. But he's been in jail for 3 months now. And what's happening right now, at this very moment, more than 90% of the prisoners in Thailand got COVID-19. This man is dying because of COVID-19, because he was sent to jail, got COVID from the prison, couldn't even protect himself. We're trying to get him out of the jail, at least to go to hospital, to get proper treatment for COVID. He just got sent to hospital just last week. And his lung, at this very moment, the doctors say only 10% of his lung is working. He lost more than 90% of his lung and he's dying for the crime that he hasn't been found. He hasn't been proven guilty yet. And even if he's proven guilty, it only was 1 month in jail, but he's been in jail for over 3 months. So, just because he pounding on the car
is not the death sentence that he can't avoid. So this is a message sending to our government. Whatever stupid shit that you're doing, we will expose it in every single way that we could. We will not stop. I'm traveling across Australia. Our group based in Sydney, and then I went to Brisbane, and I came here today to make sure that their crimes are spoken of. Because we're exercising the freedom of speech here, things that does not exist in Thailand. The country that they try to say that they are democratic, but they are not. So please, Mary's Payne, I'm speaking directly to you and the Australian public. Do not fall for their lies. Thai government does not protect the people. Thai government does not work for the people. Thai government also does not support democracy. In contrary, Thai government supports dictatorship just the same way that they support the Myanmar military coup. And that's the same way that they sent Hong Kongers back to China, the Uyghurs back to detention camps to be tortured and killed. Our next speaker is our friend from Hong Kong community, and he will tell you guys how are the Hong Kong people suffering right now. Their suffering has not ended, and their freedom and their rights haven't been restored. So we will listen from her story, and we will give her a big support from our community. So please welcome Jane. Thank you everyone, I'm Jane from Australia, Hong Kong Land. I'd like to begin by acknowledging the traditional custodians of the land on which we meet today and pay my respects to the elders past and present. I extend that respect to Aboriginal and Torres Strait Islander people here today. Since the start of Hong Kong's pro-democracy movement in June 2019, the Thai people have always openly supported Hong Kongers' fight for democracy. It is the blood and tear-stained dreams for freedom and justice that connected the people of Thailand and Hong Kong. Today, Hong Kong is facing severe suppression by the Chinese communist regime. Our young leaders like Joshua Wong, Anna Shaw, Million Tycoon Jimmy Lai, and a lot of democratic dissidents has been arrested and imprisoned, just like what happens in Thailand. Now even the civilian walking on the street, shouting some slogan like "Free Hong Kong, stand with Hong Kong," they're already against the law. They will put it in the jail. They put him in the prison. In Thailand, we know there are student leaders and people who support the reform of the government has been arrested and imprisoned. Hong Kong and Thailand, we are the same, suppressed by the dictatorship. But I know Thai people have not given up. They continue to fight in different forms, just like the lots of Hong Kongers says. Be water, very forms to resist the dictatorship. I believe as long as we do not give up, we will overcome the darkness. Justice will eventually come to us. The Australian Hong Kong Land, we Hong Kong people, as a member of Multi Alliance, we must stand united against the dictatorship. Stand with the people of Thailand
the solidarity of multi-alliance. And here, I have to ask all the Thailand people in Australia that we strike together, work together with Taiwanese, Hong Kongers, Uyghur, Tibetans, Chinese, and urge the Australian government to register the Magnitsky Act. Let them impose the sanctions to those officers violence human rights and impose sanctions to their family. And justice could have been done. Democracy for Thailand. Democracy for Hong Kong. Democracy for Hong Kong. Democracy for Thailand. Democracy for Thailand. Stand with Hong Kong. Stand with Hong Kong. Stand with Thailand. Stand with Thailand. Thank you very much. Thank you, Jane. And I will do a quick translation in Thai for our audience. เมื่อกี้นะคะคุณเจนก็จะพูดถึงการเสนอความพยายามนะคะที่จะเสนอ Magnitsky Act นะคะเข้าไปในการพิจารณาของรัฐสภาออสเตรเลียอีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะไม่อยู่จนกว่าที่รัฐบาลออสเตรเลียนะคะจะประกาศใช้กฎ Magnitsky Act ซึ่งจะมีผลต่อสมุนนะคะคนที่มีส่วนร่วมในการใช้อำนาจในทางมิชอบเพื่อรังแกประชาชนนะคะคนที่มีส่วนร่วมกับการใช้ความรุนแรงสั่งฆ่าประชาชนคนเหล่านี้จะไม่มีสิทธิ์เข้ามาในออสเตรเลียและจะถูกยึดทรัพย์หากมีทรัพย์สินในออสเตรเลียและจะถูกส่งกลับด้วยนะคะนี่คือความพยายามการใช้ Magnitsky Act ค่ะ Alright, and our last speaker of today, we have an honor to welcome a strong activist from Myanmar. She has been vocal of the struggle of the Myanmar people, and it has not ended yet. And as a Thai, I feel for her. I'm really sorry, and I feel ashamed that my government sends supplies, send help, even send money and weapons for the Myanmar military to shoot the Myanmar people. And that's not the first time that the Thai government did that. And they still continue to send help to the military coup in Myanmar. They did not help and never help the Myanmar people. Shame on you, Thai government. So please welcome the speaker, the activist from Myanmar. We must win. Sawasdee Krap. I would like to start by acknowledging the traditional owners of the land on which we are meeting today, and I pay my respect to the elders past and present. My name is Mary, and I'm an international student from Myanmar. I moved to Australia in 2018 to study for my bachelor's degree at the University of Melbourne. And I'm also part of Victoria Myanmar Youth, who is here today to show the support to the Thai group. We are a group of young people from Myanmar in Victoria, and we have been organizing protests, rallies, and activities to show support to the people back home in Myanmar and to show that we are condemning the coup. So today marks the 7th year since the military coup happened in Thailand, and coincidentally today also marks the 111th day since the military coup happened in Myanmar. This is not the first military coup that our country, Myanmar, has gone through. This is the third one. And our people back home in Myanmar are fighting and making sure that the attempt of the coup today is not going to be successful. Our people back home are fighting until now. We have been resisting the military junta until now. And as of today, there are civil wars breaking out in different parts of Myanmar because people are choosing to fight the armed with the arms. Several people have sacrificed their lives,
and thousands have been arrested. And among those thousands of people are my friends and people I know. So, and on Sunday, tomorrow, we have a protest in front of the Parliamentary House from 12 p.m. to 12 p.m. to 2 p.m. To show the support to the Myanmar people who are fighting against the military junta. So I would kindly like to invite you all to come and show the support and come and stand in solidarity with us too. So people, Myanmar people here in Australia, we have been doing whatever we can to support the people back home. We have been raising funds. We have been urging the Australian government to take a stronger stance against the military coup and to take stronger actions against the military coup. But so far, we have had little to no luck, and it is very disappointing as well. So, and I'm here, and our group, Myanmar people are here to stand in solidarity with the people of Thailand, the people of Hong Kong, and Uyghurs people as well. Like Thailand, Myanmar and Thailand, we are neighbors, and Thailand, actually I've been to Thailand several times, and I have really good friends who are from Thailand as well. So Thailand holds a place close to my heart. So it is such a disappointment. It is really sad that the Australian government hasn't done anything as well. So I would like to say that our Myanmar people are standing together with us. Thailand and Myanmar, we might not have the best history between us because of all the wars and invasions which happened hundreds of years ago. But I strongly believe that the history that we are making today will be a good one. We are all in this together. We're all in this together. We're on the same journey. We're making history. We're on the same journey to become democratic nations. And we're in this fight together. We're in the fight against the military junta. We're all in this together. And I strongly believe that together we are stronger. Together we can make changes. Together we can bring changes that actually matters. So, I would like to say we are standing in solidarity with the people of Thailand. We are in this fight together, and everything starts with a single step. So, I strongly believe that with our supporting here today, this will be the first step of our future collaborations and future unity here in Australia against the military junta. Thank you very much, Khopong Kha. And I will do some chantings. Down with dictatorship! Long live democracy! Down with dictatorship! Long live democracy! Down with dictatorship! Long live democracy! Long live democracy! Long live dictatorship! Long live democracy! Long live dictatorship! Long live democracy! Long live dictatorship! Khopong Kha. Okay. We have a quick speech. We have a quick speech to make from Jack before we have the ceremony of Mufti Alliance. So I would like to invite Jack. He would like to say something for a quick message before we do the ceremony. So please get ready for the Mufti Alliance. ครับสำหรับวันนี้ครับผมมีเรื่องหนึ่งที่จะต้องพูดนะครับเป็นเรื่องสำคัญมากครับคุณอัญชันปีเลอร์ครับถูกคุมขังด้วยการจำคุกอัตราโทษสูงสุดในประวัติศาสตร์87 ปีสำหรับการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันพระมหากษัตริย์ครับและน้องคนนี้ก็คือหลานของคุณอัญชันปีเลอร์ซึ่งได้ถูกคุกคามนะครับอยู่บ้านหลังเดียวกันอาหลานแต่ตอนนี้บ้านก็ถูกเฝ้าด้วยทหารเพราะอาไม่ได้อยู่แล้วครับอาต้อง
ถูกคุมขังรอบที่สองรอบแรก3 ปี 8 เดือนรอบที่สอง88 ปี 87 ปี 87 ปีเพื่ออะไรครับสำหรับการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันมหากษัตริย์เราถูกสตริปปิ้งฟรีสปีดเราถูกยับยั้งเสรีภาพในการพูดและเธอคนนั้นแค่แชร์คลิปของบรรพตนะครับแต่ทำไมถึงต้องถูกลงโทษถึง87 ปีเพียงเพราะเธอเคยรับสารภาพเพื่อความหวังที่จะได้รับโทษกึ่งหนึ่งแต่ในความจริงมันไม่ใช่มันมีความโหดร้ายมันมีการเชื่อดไก่ให้ลิงดูเพื่อให้ได้รับโทษอัตราโทษสูงสุดในประวัติศาสตร์ชาติไทยไม่มีใครต้องการเป็นอย่างนี้เธอต้องการเสรีภาพเธอต้องการเรียกร้องความยุติธรรมนะครับณวันนี้เรามีหลานสาวของเธอที่พร้อมที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับเธอครับ สวัสดีค่ะก็วันนี้ก็อยากมาที่มาร่วมงานวันนี้ก็คืออยากมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับคุณอาอัญชันเพราะว่าคิดว่าโทษมันสูงมากนะคะคือแค่แชร์คลิปวิดีโอ on YouTube เธอไม่ได้ทำอะไรเลยแต่โดนตั้งแต่17 ปีแล้วตอนนี้ก็ทางครอบครัวก็ไม่รู้จะช่วยยังไงประกันตัวก็ไม่ได้ถ้าประกันตัวออกมาเขาบอกว่าอาจจะโดนเยอะกว่าประกันตัวอุทธรณ์ก็ไม่ได้ถ้าอุทธรณ์ก็อาจจะโดนเป็น100 ปีก็ต้องยอมรับติดคุกไปอะค่ะก็อยากเรียกร้องให้พวกเราร่วมมือกันอยากให้ยกเลิก112ไม่มีใครควรที่จะต้องติดคุกเพราะมาตรา112นะคะขอบคุณค่ะไปเพื่อนกูไปเพื่อนกูไปเพื่อนกูขอบคุณครับทุกคนครับ I'm just gonna do quick translation for what she said. So there is not just a youth movement, the fighting against dictatorship in Thailand, but there's a lot of people that have fought before us. Anshan is one of them. And what Anshan is facing right now, the crime that she committed, she shared a total of 3 links on Facebook. 3 links of a YouTube video speaking against the king. What she did, she was sharing the link on her Facebook. Because of the 3 links, and she admitted that she did that. She was sentenced 87 years in jail without bail for the crime, just sharing a Facebook link. So you see how unreasonable and ridiculous Section 112 forbid us from doing anything at all, even though it doesn't actually affect the monarchy. People here in Australia and other countries that still have the monarchy, for example, in England, in the UK, just as of last month, you guys were enjoying the rumors and the gossip of Prince Harry and Meghan Markle. In the past, many years ago when Prince Philip visited Australia, you guys were talking about them freely too, whatever they want to do. And there's no crime for it. It's not a crime speaking about the king and the monarchy, but it is a crime in Thailand. This is unfair and this injustice still going on. So please give the spotlight to her. Don't forget her. Don't just focus on the youth, but there are people fighting before that's still suffering, and many of them already died. For the dictatorship, the Thai dictatorship, the dictators who do not care. And please remember, these dictators are approved and chosen and selected
by Thai King. That's our point of today. And before we end our event today, I would like to invite our Milk Tea Alliance friends to do our ceremony of toasting the milk tea, and that will be the end of today's protest. So can I have the Thai, the Myanmar, and the Hong Kong? Please come forward. It's gonna be Max. Sorry, Jane. Can I get everyone to stand up and have your sigh as well? This is gonna be the last one. So this is gonna be the last of today. So can I have everybody stand up, hold your sides, and we will do the toasting. Okay. So, all right. When everybody ready? Not yet. We're gonna toast later. So. Please find your side. You can pick anything on the floor. And everybody, you are welcome to join if you like to. This is a protest against dictatorship for a Thai dictator that's been in power for over 7 years. Today is the 7th anniversary of the military coup back in 2014. Alright, if we're ready. ขอธงไทยอยู่ตรงกลางบ้างได้ไหมคะ อยู่ตรงมุมเดียวเลย Alright, sorry. ให้เราคือตรงนี้อยู่แต่ตรงพม่าเลยค่ะ พี่คะให้ถือธงไทยค่ะมาทางขวาหน่อย ขวาฟังทางนู้นนี่ฝั่งข้างหลัง